יום שני פרשת מטות אין חוץ לארץ פנחס י ט תמוז תשפ ב. ס'דא א מדרש די וואך אין פרשת מטות, שטייט אין מדרש רבה אז ס'איז געווען חכמים, שני חכמים עמדו בעולם, אחד מישראל ואחד מעובדי כוכבים, אחיתופל מישראל ובלעם מאומות העולם, צוויי גרויסע חכמים, געהאט א געוואלד חכמה, איינער פון אידן און איינער פון די אומות העולם. שניהם נאבדו מן העולם, למעשה ביידע זענען איז גארנישט געבליבן פון זיי. גמרא ברענגט אין חלק דארטן לגבי אין להם חלק לעולם הבא רעדט מען וועגן אחיתופל, סיי בלעם סיי אחיתופל נאבדו מן העולם. די זעלבע זאך שני גיבורים עמדו בעולם, אחד מישראל אחד מאומות העולם, שמשון מישראל וגוליית מאומות העולם, ושניהם נאבדו מן העולם. די זעלבע זאך איז געווען צוויי רייכע מענטשן, שני עשירים עמדו בעולם, איינער פון די אידן איינער פון די אומות העולם, קורח פון די אידן און המן מאומות העולם, ושניהם נאבדו מן העולם, למה? סיי ווען ס'קומט צו די ענין פון חכמה, סיי ווען ס'קומט צו די ענין פון גבורה, און סיי ווען ס'קומט צו די ענין פון עשירות, זעט מען אז ס'געווען סיי ביי אידן סיי ביי אומות העולם אזעלכע וואס זיי האבן געהאט און זיי האבן עס אינגאנצן פארלוירן. פארוואס האבן זיי פארלוירן זייער חכמה, זייער עשירות, די די גבורה זייערע? זאגט די מדרש א גרויסע כלל, די כלל איז, שלא היה מתנתן מן הקדוש ברוך הוא אלא חוטפים אותה להם, זיי האבן עס נישט געהאט פון די רבונו של עולם, נאר זיי האבן עס אליינס געכאפט. אזוי שטייט, ס'איז דא א מושג פון חוטפים, און אויף דעם זאגט די מדרש פשט אין די וואכעדיגע פרשה, אז בני גד ובני ראובן האבן געגאנגען און גענומען א שטיקל קרקע אין חוץ לארץ, זיי האבן נישט געוואלט אריבערגיין די עבר הירדן צו גיין, אריבערגיין דעם ירדן צו ארץ ישראל, זיי האבן געוואלט נעמען בעבר הירדן, זאגט די מדרש א פלא'דיגע זאך, ווען ס'איז געקומען צו גיין אין גלות, שפעטער ווען מ'איז ארויסגעטריבן געווארן פון ארץ ישראל, אפאר הונדערט יאר שפעטער, די ערשטע וואס זענען געגאנגען אין גלות זענען געווען בני גד ובני ראובן חצי שבט מנשה, זיי זענען ארויסגעטריבן געווארן פאר דעם וואס די אלע אידן זענען ארויסגעטריבן געווארן, די סיבה פון דעם איז וויבאלד אז ביי זיי איז אויך געשען דער פראבלעם, אזוי ווי עס איז דא די פראבלעם פון חוטפים ביי די וואס זענען דערמאנט געווארן אין די מדרש פארדעם, איז זיי האבן אויך זייער נעמען מקנה רב היה להם, זייער נעמען קרקע דארטן בעבר הירדן איז בגדר פון כאפן, און כאפן מאכט אז מען זאל עס פארלירן. און לאמיר אביסל פארשטיין וואס דאס מיינט, די פריערדיגע צדיקים בעלי רוח הקודש האבן זיך אסאך אפגעגעבן מיט די מדרש, אסאך צדיקים ובראשם די חידושי הרי"ם, ס'איז געדרוקט אין אסאך מקומות וואס עס שטייט תורה פון די חידושי הרי"ם, ס'איז דא אין די אמרי הרי"ם איז דא אויף די פרשיות, און דא שפתי צדיק און שפת אמת, אלע ברענגען דעם חידושי הרי"ם, ס'איז דא די חידושי הרי"ם האט זיך מרחיב געווען וואס איז פשט אין די מדרש, און מען דארף עס אזוי ווי ארויסברענגען בלשון שאלה, אזוי ליגט אין די ווערטער פון די צדיקים אז זיי האבן געפרעגט אזוי ווי א קשיא, וואס איז פשט חוטפים? די הגדרה וואס די מדרש זאגט אויף קורח און אויף צו ס'איז אחיתופל, צו די אלע וואס ווערן דערמאנט דארטן איז אז זיי האבן נישט באקומען זייער מתנה פון די רבונו של עולם, נאר זיי האבן עס געכאפט. וואס הייסט כאפן? כאפן מיינט בדרך כלל ביי אונזער אויגן ווען איינער נעמט א זאך וואס ווען ער כאפט נישט וואלט ער עס נישט באקומען, אבער ער איז א חכם, ער ווי זאגט מען ער איז א שטארקער צו וואס, ער גיט א כאפ. ס'איז דא עסן, מענטשן האבן מורא אז ס'וועט נישט בלייבן גענוג פאר אלע, ער וויל האבן צוויי שטיקלעך קוגל, ער וויל האבן א ספעציעלע סארט שטיקל קוגל, ער ער האט מורא ער וועט נישט האבן וואס ער דארף, איז אנשטאט אז ער זאל שטיין דארטן און ווארטן, גייט ער צו און ער כאפט א שטיקל, דאס איז חוטפים, בדרך כלל דאס איז חוטפים, ס'דא אזעלכע וואס זיי כאפן אויס ווען ס'קומט צו עסן, ס'דא אזעלכע וואס זיי כאפן אויס ווען ס'קומט צו כאפן עפעס א פלאץ, זיי כאפן א פלאץ, מענטשן ווערן עלטער דארפן זיי כאפן דירות, ווען מ'גייט דינגען דירות, עפעס א יום טוב צו וואס, איז זיי האבן די ערשטע זאך געכאפט גענומען, געצאלט אביסעלע מער געלט און וואס, און געגעבן א כאפ. כאפן מוז נישט מיינען אז מען לויפט, כאפן מיינט אז אין די מח, מען גייט און מען נעמט עפעס, פארוואס? ווייל איך קען נישט ווארטן, וואס הייסט יענער וועט עס נעמען, איך דארף עס נעמען פאר א צווייטער נעמט עס צו, ס'כאפט זיך אויס גיך, מענטשן כאפן ביי שידוכים, ספעציעל ביי די סארטן פלעצער, אזוי ווי חסידות'ן אזעלכע וואס ס'איז דא א לחץ כאילו נאר ס'איז נאר דא די משפחות מיט אויב דו וועסט נישט זאגן יא היינט איז יענער גייט עס נעמען איז גלייך דארף מען כאפן. פרעגט זיך די גרויסע קשיא, דאס איז אפשר גוט פאר קינדער, אבער עס איז דאך נישט שייך צו כאפן. ס'איז א טעות מעיקרא, ס'איז נישט דא אזא מושג מען כאפט, ווייל א זאך וואס איז נישט באשערט פאר א מענטשן קען ער נישט נעמען. אויב למעשה האט דער מענטש באקומען דעם שטיקל קוגל, צו דער דירה, צו דער צו די געלט, צו דער דער שטעלע, צו דער עסק, יעדער זאך וואס ער האט באקומען, אויב ער האט עס באקומען למעשה ס'ליגט ביי אים, איז דאך מוכרח אז ס'האט געדארפט אנקומען צו אים. א מענטש איז נישט שייך אז ער זאל נעמען א זאך וואס פון הימל וויל מען דאס אים נישט געבן, ס'איז נישט באשערט פאר אים. איז אויב אזוי, איז וואס איז די פשט אין די אלע וואס עס שטייט אז זיי זענען נאבד געווארן מן העולם, ס'איז נישט געבליבן ביי זיי די חכמה, די גבורה, די עשירות, צו די נחלה פון בני גד בני ראובן, וואס איז די פשט אז ס'איז אוועקגענומען געווארן פון זיי ווייל זיי האבן עס געכאפט? וואס איז משנה, סיי ווי סיי האט עס דער אייבערשטער זיי געוואלט געבן, ווייל ווען נישט וואלטן זיי עס נישט געהאט, נישטא קיין שום וועג אין די וועלט ווי זיי וואלטן געהאט חכמה ווען דער אייבערשטער זאל זיי נישט געבן חכמה, חנוני מטחא דעה בינה השכל, א מענטש האט גבורה, מען קען זיך אפילו נישט איינרעדן אנדערש ביי גבורה, ביי די אלע זאכן, וואס רעדסט זיך איין? איינער געבוירן געווארן אזוי, איינער געבוירן געווארן אזוי, צוויי ברידער, איינער געבוירן געווארן מיט מער שכל, איינער געבוירן געווארן מיט ווינציגער שכל, האסט עפעס געטון דערצו? דו קענסט עס, דו קענסט עס דען כאפן? ס'איז דאך אזוי קלאר אז ס'איז נישט שייך אז מ'זאל עס כאפן. מילא ווען ס'איז דא זאכן אויף די וועלט וואס א מענטש אויב ער איז זיך נישט מתבונן, אויב ער איז א קליין קינד, קען ער זיך נאך אביסל אביסל איינרעדן כאילו אז מ'קען כאפן. איך בין געגאנגען, כ'האב גענומען, כ'האב זיך געשאפט, איך. ער פרעגט, ער פרעגט אז מען דארף טון השתדלות, איז על הא גופא אנו דנים, אויף דער נארישע שפראך וואס מענטשן בדרך כלל רעדן, אז זיי דארפן טון, דארף דארף ער כאפן, פרעגט די חידושי הרי"ם, אבער מען קען דאך נישט כאפן, ס'איז דאך אזא מין שטות, ס'הייבט זיך נישט אן אזא מציאות בכלל, אז מען זאל קענען נעמען א זאך וואס פון הימל וויל מען עס נישט דיר געבן. איז איך זאג נאכאמאל, ביי אנדערע זאכן, למשל ביי די סוגיא פון השתדלות, זענען נאך דא מענטשן וואס לעבן נאך אין דעם טעות, אין דעם שקר אז מען קען עפעס נעמען, ס'זעט זיי אויס, והא ראיה, אז איינער געקומען פאר אים, איינער געקומען נאכדעם. דו פרעגסט וועגן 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 השתדלות, א אינגערמאן דערציילט מיר, יעצט, פאר אפאר וואכן צוריק, יעצט יעצט פאסירט, אז אין איינע פון די שטעט אין ארץ ישראל איז די די שטאט דארף האבן די די אז דארף האבן אז מען זאל קויפן דארטן גאר אסאך כלים צו וואס איז די מען מאכט א מכרז דאס הייסט אז מען איז מפרסם ווער גיבט די ביליגסטע פרייז און מען דארף זיך איינשרייבן ביז עפעס א זמן מסוים דארף מען זיך איינשרייבן, נאכדעם זעען זיי ווער ס'געגעבן די ביליגסטע פרייז ביי אים נעמען עס, ס'איז א גרויסע רווח, ס'איז אזוי ווי אמאליגע צייטן, ס'איז היינטיגע צייטן אויך, ווער ס'האט זוכה געווען אז ער קען פארקויפן בגדים פאר די מיליטער, איז ער האט פרנסה, האט פרנסה ברווח, אזעלכע סארטן זאכן, ווער ס'קען צושטעלן עסן פאר פאר די מדינה צו וואס, איז היינטיגע היינט אזוי אסאך זאכן זענען אזוי. איז מ'איז זייער איינגעוואוינט, מ'איז זייער צוגעוואוינט אז אז אלץ גייט אזוי מיט השחתה אונטער די טיש, זיין שוואגער, זיין ברודער, דער וואס האט אים פון אונטן, דער, די זענען, די זענען זוכה אין דעם, זיי באקומען פרנסה בהרחבה גדולה, דער פשוט'ער מענטש קען נישט בדרך כלל צוקומען, ווייל ס'איז שוין, ס'איז שוין געכאפט ביי די מקורבים דארטן, ביי וועמען מען זאל באשטעלן, כ'ווייס ווען ווען א שטאט דארף האבן כלים צו וואס עס איז, דארפן זיי בדרך כלל האבן צענדליגע טויזענטער. דערציילט מיר א אינגערמאן אז ער האט אויך א פרנסה פון דעם וואס ער פארקויפט די זאכן, און אוודאי האט ער א געוואלדיגע חשק אז מען זאל באשטעלן ביי אים, איז ס'איז אים געקומען א ידיעה אז ער האט פארפאסט דער זמן וואס דער דאס איז דער זמן וואס מען דארף זיך איינשרייבן, ס'אלץ האט חוקים, מען דארף זיך איינשרייבן ביז דער זמן, ער האט זיך געדארפט איינשרייבן אז ער זאל זיך בכלל מציע זיין אז מען זאל קויפן פון אים. ער האט פארפאסט. ער האט פרובירט קלינגען זאגן זיי אים נע ס'נישט דא, די זאכן האבן א, ס'איז דא א חוק מען קען נישט גיין. שוין, באשערט. מען קלינגט אים צוריק עפעס א וואך שפעטער, מען קלינגט אים, מען זאגט אים, ס'איז עפעס געווען א שינוי, ס'האט זיך געעפנט נאכאמאל א פענסטער אז מען קען זיך נאך אלץ אריינשרייבן. בסדר, ער שרייבט זיך איין. ס'איז אים געקומען א ידיעה א וואך צוויי שפעטער, פון איינער וואס ווייסט זיך וואס טוט זיך אין די שטאט דארטן, עס איז געקומען א ידיעה ער האט געוואלט פרעגן און שמעקן צו אפשר גייט מען אננעמען זיין הצעה, אפאר האבן זיך אריינגעגעבן א הצעה, איז אים געקומען א ידיעה אז ער זאל זיך מייאש זיין, ווייל די הצעה וואס דו גיבסט איז די טייערסטע הצעה וואס מען האט באקומען דארטן אין שטאט, איז נישטא וועגן וואס צו רעדן, בסדר, נאכאמאל באשערט. מה עשה הקדוש ברוך הוא, יעצט פאר א וואך צוויי צוריק האט ער באקומען א ידיעה אז ער האט זוכה געווען אין די מכרז. ער פרעגט וואס? יא דו. וואס איז געשען? די אנדערע, איינער האט פארגעסן אריינצוגעבן א פאפיר, איך רעד א יעצט יעצט געשען, א חבר, א חבר פון אסאך מענטשן וואס זיצן דא, איינער האט פארגעסן איינע פון די צעטלעך אריין, די אנדערע האט בטעות איין סעיף איך ווייס נישט גע'חתמ'ט דא, ס'איז אויסגעקומען נאר איינער וואס איז שייך, ער האט זוכה געווען. מען קען כאפן צו מען קען נישט כאפן. מ'קען נישט כאפן. נישט שייך צו כאפן, ס'איז נישט שייך. דער אייבערשטער, וואס דער אייבערשטער וויל געבן גיט ער, וואס דער אייבערשטער וויל נישט געבן, קענסט שטיין, קענסט זיין דער ערשטער, קענסט אלעס, עס איז נישט שייך במציאות. אבער די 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 דוגמאות וואס דער מדרש גיט איז אין זאכן וואס אפילו איינער וואס וואס רעדט זיך איין שטותים אין די סוגיא פון השתדלות, אפילו ער קען נישט האבן קיין טעות אז אין חכמה קען מען כאפן. ווען מען רעדט וועגן חכמה, וואס געכאפט? ווען געכאפט? דו קענסט אליינס, איינער קען אליינס טון עפעס וועגן זיין חכמה? איינער קען אליינס טון עפעס וועגן זיין גבורה? ביי עשירות, לאמיר זאגן, קענען נאך מענטשן זיך נארן. איז קומען מיר צו צו די קשיא, וואס מיינט דאס די לשון המדרש, שלא היתה מתנתן מן הקדוש ברוך הוא אלא חוטפין אותה להם? וואס מיינט חוטפין אותה להם? מען קען נישט. דאס איז די קשיא אז מען דארף פארשטיין די מדרש. איז דא א גרויסע יסוד, און כמה וכמה צדיקים האבן געזאגט דער יסוד, און זאגן האבן זאגן עס איז בשם דער חידושי הרי"ם, ווייל דארט האט דאס געשריבן כמה פעמים, אז דער חידושי הרי"ם האט געזאגט פשט, אז ווען מ'רעדט וועגן חוטפים, ס'מיינט נישט אז מ'האט באקומען אדער גענומען עפעס וואס וואלט נישט אנגעקומען צו דיר, אוודאי וואלט עס אנגעקומען צו דיר, נאר ס'מיינט דער מענטש וואס ער האט פארגעסן ווער ס'האט עס אים געגעבן. דאס הייסט אזוי, לאמיר יעצט אריינגיין אין די הבנה פון דעם זאך. ווען א מענטש כאפט, דאס הייסט, ער שטייט דארטן און ער כאפט א שטיקל קוגל, דארטן זעט מען עס בחוש, מען קען עס זען, ער כאפט עסן, ער כאפט טרינקען, ער כאפט א דירה, ער כאפט, ער האלט, ווען ער טוט אזא סארט זאך, די פעולה החיצונית וואס דער מענטש טוט, איז א פעולה וואס ווייזט וואס טוט זיך ביי אים אין מחשבה. דאס וואס ער שטייט און ער פירט זיך אויף אויף אזא מין אופן איז א גילוי וואו דער מענטשנ'ס קאפ איז, וואו וואו דער מענטשנ'ס קאפ, דער מח זיינע איז אין א מצב אז דער מח שפירט אז מען קען יא אליין נעמען, אויב איך נעם, וועל איך עס האבן, איך אליין מיט מיינע צען פינגערס עס ברענגען האב איך עס, אז איך וועל נישט אליין עס גיין און מאכן און פירן און וועל איך עס נישט האבן. דאס הייסט אז ער לערנט אפ אז ווען ער האט עפעס באקומען איז נישט די פשט איז די אייבערשטער האט עס אים געגעבן, נאר די פשט איז אז ער איז געווען א חברה מאן, פשט איז ער קען, ער פארשטייט די אלע די אלע חכמה'לעך וואס מען דארף טון, ער האט געקלונגען, ער האט געהאט עפעס א פראטעקציע, ווייל ווייל ער איז א אדם קרוב, ער איז א אדם חשוב, ער איז אלע מיני נארישקייטן. דאס הייסט חוטפים, חוטפים נישט פשט איז ווייל ווען נישט וואלסטו עס נישט געהאט, ווייל ער וואלט עס סיי ווי סיי געהאט, נאר די די טייטש פון דעם איז אז דער מענטש מיט זיין חוטפים זעט מען אז דער מענטש אין זיין מחשבה האט זיך מנתק געווען פון די רבונו של עולם, ער האט פארגעסן אז דער רבונו של עולם גיט דיר אלעס וואס דו האסט און אן דער רבונו של עולם קען מען גארנישט נעמען אליין, און אויב דו האסט דאס איז דאס געקומען פון די רבונו של עולם. דערציילט אונז דער מדרש א נייער יסוד, א נייער יסוד, א מענטש וואס האט חכמה, חכמה האט ער. אויב וועט ער נוצן זיין חכמה אויף א צורה וואס דו וועסט באמערקן, דו וועסט זען אז דער מענטש מיינט אז ער קען אליינס טון עפעס מיט די חכמה, ער מיינט אז ס'איז זיין חכמה, ער נוצט עס אויף אנדערע זאכן, וואס דאס איז א גילוי אז ער האט פארגעסן אז דער אייבערשטער גיט עס אים א גאנצע צייט, ער מיינט אז ער קען טון מיט דעם וואס ער וויל ווייל ער האט פארגעסן ס'איז נישט דיינע, ס'איז דער רבונו של עולם'ס. די חוטפים איז די נאמען פאר דער מענטש וואס האט פארגעסן אז ס'איז דער אייבערשטער'ס. די סיבה פארוואס די ווארט חוטפים איז די נאמען פאר די מענטשן איז ווייל חוטפים איז איז א איז א התנהגות וואס ווייזט אויף אזא סארט זאך. זאגט אויב אזוי די מדרש א א פלא'דיגע יסוד וואס מען דארף עס געדענקען און חזר'ן און חזר'ן אז ווען א מענטש פירט זיך אויף אזא סארט אופן וואס ס'ווערט איז אז ער וועט פארלירן די חכמה וואס ער האט. דאס זאגט די מדרש. ער וועט עס פארלירן. אז א מענטש האט עשירות, למעשה איז עס דער אייבערשטער'ס געלט, האט גארנישט צוטון מיט אים. דער אייבערשטער האט אים געגעבן געלט, עס האט נישט צוטון מיט זיין חכמה, ווי דער תרגום זאגט דארטן, הוא הנותן לך כח לעשות חיל, טייטשט דער תרגום אז דער אייבערשטער גיט אריין די עצה למקני נכסי, דער אייבערשטער האט געלט, דער אייבערשטער האט מחליט געווען יעצט האלט איך עס דא, פיקדון בעלמא, ממש א פיקדון בעלמא. דער מענטש וואס האט פארגעסן פון דעם, ער וועט נוצן די געלט כדי צו קענען זיין א גרעסערע בעל גאווה, ער וועט נוצן די געלט אויף אזעלכע סארט זאכן וואס איז נישט אינגאנצן אויסגעהאלטן, ווען עס וועט קומען צו צדקה וועט ער שפירן פארוואס איך האב געשוויצט פאר מיינע געלט וואס עפעס דארף איך דיר געבן, דו ווילסט האבן דו שוויץ אויך, יעצט דארף איך דיר געבן, איך האב איך האב שטארק געשוויצט, יעצט אינמיטן ווער איך געוואר, איך האב ברידער, איך האב שוואגערס, איך דארף עפעס עפעס אויסהאלטן אנדערע מענטשן, דו שוויצט זאלסטו אויך האבן. וואס דאס איז די טייטש פון אזעלכע סארטן ווערטער, פשט איז ער שפירט, איך האב געטראכט פון א רעיון, איך האב א פאטענט, איך האב זאכן, איך האלט עס נישט ביים אוועקגעבן פאר קיינעם נישט, ס'איז מיינע, איך דארף עס דיר נישט געבן. די מחשבה מאכט אז די געלט קען זיך נישט האלטן ביי די מענטש, ס'קען זיך נישט האלטן, וואס וועט ווערן איז, דער אייבערשטער וועט עס צונעמען, און ווי קלוג ער זאל נאר זיין, און וויפיל זאכן ער וועט אלץ טון, וועט דער אייבערשטער וועט אים נעמען איין שיינעם טאג, אזוי ווי מיר זעען עס בחוש, יומם ולילה זעט מען עס, ער גייט אננעמען זיין געלט, נעמט עס צו פון אים, פארטיג. און אלע און אלע דוגמאות וואס איז דא, די אמת איז אז מען דארף אפלערנען ביי שמשון וואס איז געווען, שמשון איז זייער טיפע תורה, זייער זייער טיפע תורה, און משיח מיט זאכן, צו צו אפלערנען די סוגיא פון שמשון הגיבור איז פון די דברים די מערסטע סתומים וואס איז דא, אבער ביי די אנדערע ווייסן מיר, ביי קורח און ביי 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 המן, איך מיין ביי אלע, ביי גוליית, אלץ וואס עס שטייט דא אחיתופל, אויף דעם זאגן אונז זאגן אונז חזל, אבער על כל פנים. דא שטייט א זאך וואס מ'דארף עס לערנען, מען דארף עס לערנען, כ'מיין שלמה המלך זאגט שוין אין משלי, דער אייבערשטער נעמט צו נישט נאר פון פון מענטשן זייערע געלט, ער נעמט צו חכמה, זייער א גרויסע פחד, א מענטש איין שיינעם טאג דער אייבערשטער נעמט אים צו זיין חכמה, סיי שטותים וואס ער טוט, כ'מיין מה ראה לשטות זו אסאך מאל, ער האט דאך געהייסן א קלוגער מענטש. ער האט געהייסן א בר דעת, מען זעט ווי א מענטש א בר דעת מאכט זיך אזעלכע נארישקייטן, אבער אסאך מאל דער אייבערשטער נעמט אוועק די גאנצע שכל, ס'איז עד כדי כך אז ס'איז גרויסע בזיונות, אבער אפילו ווען ס'איז נישט אויף אזא סארט אופן, איין נארישקייט, איין שטות און א מענטש איז שוין נישט דא, אפגעווישט פון די מאפע, מען זעט זיי א גאנצן טאג און א גאנצע נאכט, זיי האבן נאך אלץ די שכל אבער זיי זענען נישט דא. זיי האבן געטון, זיי האבן זיך באנארישט, זיי האבן זיך דאס, און זענען בטל געווארן, קיינער געדענקט שוין נישט פון זיי אפילו. אבער די די נקודת הדברים, לאמיר אפלערנען די הבנה פון דעם, ס'איז א מורא'דיגע הבנה. כדי אז שפע זאל קענען בלייבן ביי א מענטש, סיי אויב ס'איז חכמה, סיי אויב ס'איז גבורה, סיי אויב ס'איז עשירות, תורה, דא רעדט ער וועגן וועגן א נחלה, א קרקע, א דירה, יעדער זאך, כדי אז דער שפע זאל קענען בלייבן ביי דעם מענטש, דארף דער מענטש זיין א כלי קיבול פאר דער זאך. ווען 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 ס'איז נישט דא קיין כלי קיבול, בלייבט עס נישט דא. א זאך וואס האט א ריכטיגע כלי קיבול קען עס דא בלייבן יארן לאנג, אבער אויב נישט קיין ריכטיגע כלי אויף דעם ווערט עס נפסד. ווען מ'גיט פאר א קינד עפעס עפעס א טייערע זאך, אזא סארט וואס פאסירט ביז אפאר מינוט שפעטער, ער גיסט עס אויס, ער שמירט עס אויס, ער צוברעכט עס, ער איז נישט קיין כלי קיבול פאר דעם, ער איז נישט קיין כלי קיבול פאר דער זאך. דעם רעיון פון א כלי קיבול איז די טייטש איז, אז דו דארפסט זיך אויסארבעטן אז דא זאל קענען דער זאך זיך האלטן דא, ווייל ס'איז א מקום וואס קען אפהיטן יענע זאך, איז יענע זאך קען בלייבן דא. אנישט קען עס נישט בלייבן. א טייערע דימאנט, אזעלכע סארטן זאכן, דו דארפסט עס לייגן אין א אוצר וואס איז פאסיג אויף דעם. דארטן טאר נישט זיין צו שטארק זון, דארטן טאר נישט זיין, מען דארף קענען קאנטראלירן ווי שטארק קאלט און ווי און ווי און ווי הייס דאס איז, ס'דארף האבן א גוטע שמירה פון פון ארום און ארום, אנישט ס'האלט זיך נישט דארטן, ס'קען זיך נישט האלטן. ווען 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 מ'שרייבט שבת אין הלכות כתיבה, ס'דארף זיין א דבר המתקיים, ווען מ'שרייבט תפילין ספר תורה מזוזות, ס'גייט דיו על גבי קלף, ס'דארף זיין אויסגעארבעט א עיבוד אויף אזא סארט אופן אז ס'זאל זיך קענען האלטן, פאר דעם איז דא א ענין ס'זאל זיין א עיבוד לשמה, ווייל דער עיבוד איז דער זאך וואס מאכט אז די דיו זאל זיך האלטן אויף די קלף, אנישט גייט זיך עס נישט האלטן דארטן, ס'גייט ס'גייט ווערן אויסגעמעקט, ס'גייט ס'גייט זיכער ווערן אויסגעמעקט דארטן, ס'גייט נישט ס'גייט נישט בלייבן דארטן. ס'דא מקומות וואס די ערשטע יאר נאך די נאך די בר מצוה געט מען נאכנישט קיין קאפעלוטש. געט א קאסקעט, יא וואס די פשט? זיי שפירן אז דער גיל איז נאך נישט, מען קען נישט נאך נישט שומר זיין אויף דעם, וכו', איז דאך נישט די איינציגסטע, אבער ווען ס'קען זיך נישט האלטן, איז די פשט איז, וואס גיבסטו דא, סתם אז ס'זאל זיך דרייען דא? מ'קען געבן א זאך פאר א מענטשן, ווען ווען פשט איז, יענער איז א כלי צו קענען אכטונג געבן אויף יענער זאך, און ס'זאל ווערן א חלק פון אים, און יעצט. פאסט עס אז מען זאל געבן. דאס איז די סוד פון קנין. די סוד פון קנין איז אז ווען א חפץ ווערט קנוי פאר א מענטש, ס'קען נאר ווערן קנוי פאר די מענטש ווען די מענטש פארשטייט, ער האט א גמירות דעת, ער פארשטייט וואס דאס איז אז ס'גייט אריין ביי אים, בלייבט עס ביי אים. און די געלט וואס ער האט געהאט ווערט שוין נישט זיינע, ער פארשטייט דער ענין, ווי שטייט דארטן, א שוטה קען נישט מאכן קיין קנינים, איזהו שוטה? זאגט די גמרא אין חגיגה איזהו שוטה, זאגט רש"י דארטן לגבי וואס? איינע פון די זאכן ער נישט קיין לגבי מצוות מיט אלעס ואין קנינו קנין, ווי פירט דארטן אויס די גמרא? מאבד איינע פון די שיטות, מאבד מה שנותנים לו. אויב ס'איז מאבד מה שנותנים לו, גייט עס נישט קענען בלייבן ביי דיר, קען עס נישט ווערן לכתחילה א קנין. ס'איז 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 תלוי הא בהא. נאר די נקודה פון רש"י דארטן איז, אז אזוי ווי דו פארשטייסט עס לגבי קנינים בעלמא ביי חפצים, איז גאנץ תורה און מצוות ארבעט אויף אזא סארט אופן. דער דער לאו בר דעת, איזהו שוטה, וואס ער איז פטור מכל המצוות ואין קנינו קנין. א מענטש דארף לערנען די רש"י דארף פארשטיין אז ס'איז די זעלבע זאך, אויב אין קנינו קנין מיינט עס אז אלץ וואס ער טוט ווערט נישט איינס מיט אים, עס ווערט נישט מחובר צו אים, עס איז ער איז נישט קיין כלי קיבול פאר די זאכן וואס ער טוט, ס'ווערט נישט נשרש בליבו, פארוואס? ווייל ער האט נישט די כלים ביי זיך צו קענען קולט זיין, צו קענען ארייננעמען, צו קענען ווערן איינס מיט עניינים ארום און ארום, ער האט נישט די כלים, וועט עס נישט בלייבן ביי אים. ס'בלייבט נישט ביי דעם מענטשן. יעצט לאמיר אביסעלע רעדן אין דעם פשוט'ע סארט שפראך. די פשוט'ע סארט שפראך ביי אונז דארף מען פארשטיין א יעדע סארט שפע וואס דער אייבערשטער גיבט פאר א מענטשן, סוף כל סוף ס'איז רוחני. די מחיה פון יענעם שפע, די נשמה פון דעם שפע איז א רוחניות'דיגע זאך. דו מוזט דאס דערהערן. א דירה איז נישט קיין גשמיות'דיגע זאך. א נחלה אין ארץ ישראל איז נישט קיין גשמיות'דיגע זאך, חכמה איז דאך אפגערעדט אזוי, חכמה דארף מען נישט זיין קיין גרויסער חכם צו פארשטיין אז חכמה איז איז א רוחניות'דיגע זאך, קענסט עס נישט אנטאפן, אבער דו דארפסט פארשטיין אז גבורה איז אויכט אזוי, א מענטש דארף דאס פארשטיין, און גבורה מיינט נישט נאר גבורה מיט די הענט און מיט די פיס, א מענטש דארף פארשטיין אז כובש את יצרו איז די אמת'ע גבורה און יענע גבורה אויך. מען דארף אזויפיל סייעתא דשמיא צו האבן גבורה, מענטשן כאפן נישט, זיי מיינען א גאנצן טאג אז פארוואס האבן זיי נישט געקענט כובש זיין את יצרו, ווייל, כ'ווייס נישט, ווייל ער האט א גוף וואס שלעפט אים, איך ווייס נישט פארוואס, איך האב פרובירט, איך ווייס נישט, ניין, גבורה, די כח פון קענען זיין א כובש, איז א רוחניות'דיגע זאך. יעצט, אויב דו פארשטייסט אז ס'איז א רוחניות'דיגע זאך, דארפסטו פארשטיין אזוי, ווי לאנג וועט זיך א רוחניות'דיגע זאך קענען האלטן ביי דיר? ס'זאל זיך קענען האלטן, ס'זאל בלייבן דארטן. האסט אים אוועקגעלייגט דארטן, דו קומסט שפעטער, ס'איז נאך דא. א יאר שפעטער איז ער דארטן, ס'בלייבט. ער זוכט נישט אוועקצולויפן. דו ווייסט ווי לאנג? ס'ווענדט זיך וואס א סארט כלי דו וועסט מאכן, דו וועסט זיין פאר יענע רוחניות'דיגע זאך. ווען א מענטש איז א מגושם'דיגע זאך, ווען דער מענטש איז נישט מכיר אז דער גבורה, דער חכמה, דער עשירות, דער נחלה, איז בעצם א רוחניות'דיגע זאך, און ער מצידו איז מקבל יענער זאך גשמיות'דיג. ער איז דאס מקבל מיט א גשמיות'דיגע צורה, רוחניות וועט זיך נישט האלטן דארטן. דער רוחניות האט נישט וואו צו שורה זיין, ער האט נישט וואו צו בלייבן, ער ווערט נישט איינס דארטן, ער קען נישט דארט זיין, לויפט ער אוועק, ער האט נישט וואו צו זיין. די שכינה ווערט נדחק פון די דארט ווען א מענטש איז א בעל גאווה, די שכינה האט נישט וואו צו שורה זיין, די שכינה איז אין גלות, די שפע זוכט צו בלייבן ביי דיר, א מענטש, דער אייבערשטער וויל געבן פאר מענטשן שפע, איז איין סוגיא, מענטשן זענען פארנומען א גאנצן טאג, ווי קען מען ברענגען מער שפע, איך וויל מער געלט, מער חכמה, מער הצלחה, מער ברכה, די אלע זאכן, דאס איז איין חלק, רבותי עס איז דא נאך א סוגיא, ווען דער מענטש זאל טראכטן א מינוט, איך דארף דאך האבן וואו צו האלטן די אלע זאכן. מענטשן, מען בויט א שול, און וויל, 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 איך ווייס, דער שול דארף האבן שפעטער, מען וויל ברענגען ספרים פאר די שול, און טישן, און בענק, און מען וויל ברענגען פארענטשעס, מיט איך ווייס וואס דא, אלע זאכן, וואו גייסטו עס לייגן? האסט עס געברענגט, ס'איז געקומען יעצט טרינקען, מיט איך ווייס, וואו גייסטו עס יעצט לייגן? דו דארפסט האבן וואו צו האלטן די אלע זאכן. אז דער אייבערשטער איז, א מענטש האט געלערנט תורה, איז ער זוכה, דער אייבערשטער זאגט בסדר איך גיב דיר שפע. א מענטש תפילה, אייבערשטער גיט. שאלה איז, אמאל קען זיין אז פון נאכן דאווענען ביז אהיים גיין האט ער שוין פארלוירן. ער האט עס דיר געגעבן, נאר ס'איז אוועק געגאנגען ווייל ס'האט נישט געהאט וואו צו שורה זיין. וואס מער דער מענטש איז מכיר אז דער זאך וואס ער באקומט איז רוחניות'דיג און ער, זיין מח דארף זיך איבערקערן צו זיין אזא רוחניות'דיגע מח, ער דערמאנט זיך, איך קען עס פארלירן יעדע מינוט. איך קען עס פארלירן, איך דארף זיך דערמאנען אז ס'איז א רוחניות'דיגע זאך, וויפיל איך וועל געדענקען אז ס'איז א רוחניות'דיגע זאך, איך דארף האלטן מיין מח ריין, מיין מויל ריין, וועט זיך די זאכן דארטן קענען האלטן. דאס איז די יסוד וואס דער חידושי הרי"ם לערנט אין מדרש, אז די יסוד המדרש זאגט אז קרח האט געמיינט אז די חכמה איז זיינע. דארטן רעדט ער באמת וועגן עשירות ווען ער רעדט וועגן ער האט אלץ פארלוירן כל הרכוש זייערע, אדער אחיתופל מיט זיין חכמה, אדער די מיט די גבורה די אלע, זיי האבן געמיינט אז ס'איז זייערע. ווען א מענטש. די חוטפים ווי מ'האט פריער געזאגט אנהויב איז די כינוי פאר א מענטש וואס ער מיינט אז ער קען אליינס נעמען, איז וואס איז די פראבלעם פון דעם? ווען ער מיינט ער קען אליינס נעמען מיינט ער אז ס'איז זיינע, איז דעמאלטס דער מענטש האט איבערגעקערט זיין מח איז געווארן אזא מין מח וואס די מח מיינט די מח איז געווארן מגושם, די מח איז נישט קיין כלי צו קענען האלטן דארטן רוחניות'דיגע זאכן, איז די די חכמה קומט דארטן אן, די חכמה זוכט וואו צו שורה זיין, און ס'איז נישט ס'איז נישט קיין ראוי'דיגע פלאץ, איז די מענטש גייט אוועק פון דארט. מ'זאל מ'זאל זיך נאר פארשטעלן אז מ'האט לאמיר זאגן מ'האט געברענגט עפעס א מלך, ס'האט געברענגט עפעס א גרויסע א גרויסע צדיק צו וואס, צו עפעס א פלאץ, עפעס א אכסניא, און מ'האט אים מ'האט אים געמוטשעט ער זאל קומען דארטן, ער איז געקומען, ער איז אנגעקומען צו די אכסניא, ער איז אין די אכסניא איז אינו ראוי, עס איז נישט ראוי, סאו ס'איז מגושם דארטן, סאו ס'איז דא ראיות אסורות דארט, ער קען נישט זיין דא. איז ער הייבט זיך אויף, ער זאגט איך האב שטארק געוואלט זיין דא אבער איך קען נישט זיין דא, איך שפיר איך קען נישט איך קען נישט זיין דא, ס'איז א סתירה, איז ער הייבט זיך אויף און ער גייט, ער הייבט זיך אויף און ער גייט אוועק פון דארטן, ווען דער רבי פון לובלין האט געזאגט, חוזה פון לובלין אז זיכרון איז א מדריגה, מ'דארף עס דערהערן די נקודה, זיכרון צו קענען געדענקען לערנען, א מענטש מ'דארף טון אין דעם, אבער די נקודה איז אז אויב דער מענטש וועט געדענקען אז די דברי חכמה וואס דער אייבערשטער שיקט אים איז א רוחניות'דיגע זאך, מען דארף האלטן זיין מח ריין פון אנדערע זאכן, א', און נישט נאר ריין פון אנדערע זאכן, נאר אויך לגבי דער ידיעה אליינס, געדענקט איך ס'איז דער אייבערשטער'ס ידיעה, ס'איז דער אייבערשטער'ס זאך, ער וועט עס געדענקען, איז דעמאלטס וואס וועט פאסירן איז, אז ס'וועט זיך קענען האלטן דארטן. צדיקים, אין שכחה, לפני כסא כבודך האבן צדיקים געטייטשט אז אויך פאר די וואס זיי שטייען לפני כסא כבודך, דער רבי זכרונו לברכה פון סטאלין האט דאס איבערגעזאגט, וואס איז טייטש אין שכחה לפני כסא כבודך, אז די וואס זיי געדענקען א גאנצע צייט אז זיי שטייען לפני כסא כבודך, ביי זיי איז אויך נישטא קיין שכחה, מ'האט אים געפרעגט ווי ער געדענקט זאכן פון פאר פערציג יאר צוריק, ווי ער, כאילו גארנישט. דאס איז די פשט, ביי יעדע מענטש איז אזוי, אויב ער וועט געדענקען אז ער דארף שטיין, אז ער שטייט לפני כסא כבודך האט אזא יראה, ער ווייסט אז ער דארף עס האלטן רוחניות'דיג, און דער חידושי הרי"ם האט געזאגט דאס איז די פשט, די גמרא ברענגט אין ברכות, אנהויב די פינפטע פרק, מר בריה דרבינא האט געמאכט א חתונה עביד הילולא לבריה, האט ער געזען ווי די חזינהו לרבנן דהוו קא בדחי טובא, האבן זיך שטארק געפרייט, אייתי כסא דמוקרא, האט ער געברענגט א זייער א טייערע כלי, א ווייסע כלי בת ארבעה מאה זוזי, ותבר קמייהו, האט עס צובראכן בפניהם. אינמיטן די שמחה האט ער גענומען עפעס א זאך אז דער עולם זאל כאפן אזא דאס א שאק און ועציבו, די גמרא דערציילט אז זיי זענען צובראכן געווארן, די גמרא דערציילט רב אשי עביד הילולא לבריה די זעלבע זאך, האט ער געזען ווי די חכמים זענען צו שטארק פרייליך האט ער געברענגען א ווייסע זכוכית'דיגע כלי האט עס צובראכן און זיי זענען צובראכן געווארן, פשטות לערנט מען אז ער האט געוואלט אז ס'זאל אויך זיין דארטן וגילו ברעדה, ס'זאל נישט קומען לידי א שמחה וואס איז הוללות, האט ער, האבן זיי געמאכט אז ס'זאל זיין אויך א יראה, די גמרא דארטן רעדט וועגן וגילו ברעדה, וועגן תפילין, די גמרא רעדט וועגן וגילו ברעדה, זאגט די חידושי הרי"ם אז דער פשט איז אביסל אנדערש, ער האט געוואלט אז זיי זאלן געדענקען אז אין איין סעקונדע קענען זיי פארלירן די גאנצע זאך. דאס הייסט א מענטש זייער אסאך מאל ווען ער איז אין א מצב, למשל מ'האט פריער גערעדט ער האט חכמה האט גבורה, איז ער פארשטייט אז ס'איז ברוך השם ס'איז דא, ס'איז פה יושב כי הושיע, ער האט דאס ער דארף נישט חושש זיין פון גארנישט, ער האט זיין דירה ער האט זיין דאס, אינמיטן קומט אים א צרה, אינמיטן קומט אים א צרה, ער ווייסט נישט פון וואו, איינער קומט מיט א טענה, די קרקע איז אמאל, ס'קומט אמאל אז פון וואו איז ארויסגעוואקסן אזא מין מאדנע סארט צרה, אז אז יעצט. און ער זעט ווי ער גייט אלץ פארלירן. ווען א מענטש געדענקט אז פאר עס פאסירט, מי חכם וישמר אלה ויתבונן וואס די זאכן וואס ער האט איז דער אייבערשטער'ס, מען קען נישט כאפן, דאס דאס איז נישט אליינס באקומען, דער אייבערשטער האט דיר געגעבן, יעצט געדענק א גאנצע צייט אז דער אייבערשטער האט עס דיר געגעבן, די אל יתהלל חכם בחכמתו, וואס דער פסוק זאגט, אל יתהלל, דער עשיר מיט זיין עשירות, די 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 גאנצע יסוד, די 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 יסוד הדברים איז. ווי לאנג דו וועסט געדענקען אז ס'איז נישט דיינע, און דו האסט עס נישט געכאפט און מ'קען נישט כאפן, דו געדענקסט אז ס'איז נישט דיינע, און ס'ליגט ביי דיר בתור פיקדון, דער מחשבה מאכט דיר בתור כלי פאר יענער זאך, און יענע זאך קען זיך האלטן ביי דיר, ס'קען זיך האלטן. אויב ס'פעלט דיר די מחשבה, ביסטו נישט קיין כלי אויף דער שפע, איז דער שפע ווערט פארלארן, אינמיטן א טאג ס'איז פארלארן געווארן, און דאס דארף מען זיך דערמאנען, ווייל די יצר של אדם מתגבר עליו בכל יום, אז זיך שפירן באקוועם, ברוך השם ער האט עס, ס'איז ביי אים, ס'איז געשלאסן, ס'איז זיינע. מענטשן זאגן אסאך מאל, איך האב מורא צו רעדן פאר ס'איז נישט סופי. פאר ס'איז נישט דאס וואס דארף מען רעדן, אבער ווען ס'איז געענדיגט, ס'איז גע'חתמ'עט דאס, אה, יעצט איז שוין מיינע. ס'איז נאך אלץ נאכנישט דיינע. א גאנצן טאג קען זיין, א גאנצע צייט האט מען אזא מין פחד, אבער נישט א פחד וואס קומט פון א קראנקייט, נישט א פחד וואס קומט פון א נישט רואיגקייט, נאר א יראת, א יראה עילאה, ער פארשטייט אז יעצט איז דאס דא ווייל דער אייבערשטער וויל עס יעצט האלטן דא. פאר דעם איז יעצט איז דאס דא, דער אייבערשטער האט יעצט געגעבן די פיקדון פאר מיר, און בא הרגע וואס דער אייבערשטער וועט מחליט זיין צו נעמען די פיקדון און עס געבן פאר א צווייטער, אין יענעם סעקונדע, גארנישט קען מען נישט מאכן, דער אייבערשטער נעמט עס, האט עס געגעבן יעצט פאר א צווייטער, יעצט איז דאס יענעמס, ווען דער מענטש וועט מכיר זיין, ווערט ער א כלי, קען מען עס האלטן ביי אים. כ'וועל דיר זאגן בדרך משל, הגם עס איז אויכט א מעשה שהיה. ווען א מענטש האט א פיקדון ביי יענעם, חשוב'ע כלי קודש, חשוב'ע ספרי תורה, חשוב'ע איך ווייס, ער האט עס ביי יענעם, און ער טרויט יענעם, ער גיבט יענעם אמון דאס אז יענער, יענער, ס'איז שוין דארטן צוואנציג יאר. בו ברגע ווען ער זעט יענער הייבט אן באלעבאטווען מיט דעם און ער טוט מיט דעם וואס ער וויל, אה ער האט פארגעסן אז ס'איז נאר א פיקדון אז ס'איז נישט זיינע, דארף פרעגן רשות. איך וויל עס אויף צוריק, ברענג עס אן, איך וויל עס האבן צוריק. אזוי ארבעט די זאכן, ווילאנג דער מענטש וועט געדענקען, ער וועט פרעגן רשות, ער וועט מכיר זיין, ביסטו א גוטער שומר, דו ביסט א גוטער שומר. אויב נישט, איז אויב אזוי, נעם איך עס, ביסט נישט קיין, ביסט נישט קיין גוטער שומר אויף דעם. ווען ווערסטו נישט קיין גוטער שומר, לאו דווקא ווייל דו ביסט מועל בצורה וואס דו גיבסט נישט אכטונג אויף דעם, נאר ווען מ'גיבט צו שטארקע אכטונג לפעמים, אז דו ווילסט נישט געבן צדקה וכו', בו ברגע וואס דער מענטש שפירט אז ס'איז זיינע, ווערט ער אויס כלי אויף דעם. מ'דארף זיך דערמאנען עס איז נישט מיינע, דאס איז די יסוד הדברים. יעצט דער יסוד לערנט די חידושי הרי"ם, גייט, מ'דארף עס פארברייטערן אין אויף א מציאות'דיגע וועג. די ערשטע זאך, דאס איז די טייטש פון ברכות וואס מ'מאכט אויף אלע גשמיות'דיגע זאכן, און אויך ביי מצוות. יעדע אכילה וואס א מענטש עסט איז א שפע וואס דער אייבערשטער האט אים געגעבן. אפילו מצוות וואס דער אייבערשטער גיט פאר א מענטשן איז א שפע וואס דער אייבערשטער גיט אים. ציצית, תפילין, אשר קדשנו במצותיו וציוונו, דער אייבערשטער גיט דיר. ווען דו מאכסט, עס איז להשם הארץ ומלואה, און הארץ נתן לבני אדם ווען? ווען דער מענטש מאכט א ברכה. וואס איז די פשט? די ברכה איז די זאך וואס דערמאנט דעם מענטשן ס'איז נישט געווען מיינע. ס'איז א רוחניות'דיגע זאך, וואס די רוחניות'דיגע זאך קען נאר זיין ביי מיר וויפיל איך וועל עס געדענקען. די ברכה גיט עס אז ס'זאל קענען זיין קנוי ביי דעם מענטש, דאס הייסט אפילו די חלק השובע פון דעם עסן, די חלק הרוחני פון דעם עסן, ווי מיר ווייסן פון ספרים, קען נאר קומען צו דעם מענטש וויפיל דער מענטש האט געמאכט א ריכטיגע ברכה. האסט געמאכט א ריכטיגע ברכה, האסטו מכיר געווען א' אז ס'איז א רוחניות'דיגע זאך דאס, דאס איז א רוחניות'דיגע זאך, ווער גיט עס מיר? דער רבונו של עולם, ער לאזט מיר עס נעמען. ווען א מענטש טוט דאס, אזוי ביי אזוי קען עס זיין ביי דיר, ס'קען מיטיב זיין מיט דיר. בו ברגע וואס דער מענטש האט נישט געמאכט דעם ברכה, האט ער נישט מכיר געווען אז ס'איז א רוחניות'דיגע זאך, און ער האט ער האט געמיינט איך האב גענומען, איך האב געקויפט, איך וויל אריינבייסן, איז די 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 נישט מאכן דעם ברכה לאזט נישט די גוטס פון דעם זאך אריינגיין טיף ביי די מענטשן. אין די ספרים ווערט עס אנגערופן די ניצוצות און די קדושה פון די אכילה, אבער די די תועלת, לאמיר עס רעדן אויף א גרינגע סארט שפראך, די תועלת וואס אכילה קען ברענגען פאר א מענטשן, קען נישט ווערן קנוי צו אים וויפיל ער האט נישט געמאכט די ברכות ווי ס'דארף צו זיין, וואס ברכת המזון קען אלס מאכן. און דאס איז די פשט אז ביי תורה, דאס איז די יסוד הדברים וואס איז געווען ביי תורה, אז די אידן זענען געגאנגען אין גלות שלא בירכו בתורה תחילה. די נישט מאכן ברכת התורה, נישט מכיר זיין אז יעדע ידיעה פון תורה דארף מען עס האלטן מיט א זייער גרויסע איידלקייט. דארפסט האלטן די תורה, דארפסט אכטונג געבן די תורה, דארפסט מכיר זיין אין די תורה, דאס איז א רוחניות'דיגע זאך. ווען ווען דו ביסט עס מכיר האסטו געטון א נייע זאך, דו האסט אויסגערייניגט דיין מח צו זיין א כלי ראוי אז די תורה זאל זיך קענען האלטן ביי דיר. אז נישט איז די תורה נישט פועל אויף די מענטשן, ס'ווערט נישט איינס מיט די מענטשן, ס'איז נישט משנה די מענטשן, ס'ברענגט נישט אלוקות ביי די מענטשן, די שכינה בלייבט אין גלות, ווערט גלות. ס'איז ממש פון דעם זעלבן יסוד. האב איך געזען אין א ספר וואס ער ברענגט דארטן פון רבי חיים קניבסקי איז די מעשה געווען אזוי. ס'איז דא, ס'הייבט זיך אן אזוי, ס'איז דא פון די ספרים פון רבי חיים פון די פרי פון די ערשטע, טעמא דקרא, דער רבי חיים ברענגט די מדרש. חיים קניבסקי אז אז די ס'האט זיך ס'האט זיך נישט געהאלטן די חכמה וויבאלד אז חוטפין אותם. וקשה, איך אפשר לחטוף בעצמו חכמה? ער פרעגט דאס מיט מיט די זעלבע פשטות ווי חידושי הרי"ם. וואס מיינט געכאפט חכמה קען מען כאפן? שטייט כי השם יתן חכמה, יהב חכמה ס'איז די אייבערשטער גיט חכמה, איז איז וואס מיינט דאס? ער זאגט אז דאס די פשט, סתם ווען ער פרעגט די קשיא זאגט ער פאר דעם יגעתי ולא מצאתי אל תאמין, אויב האט ער געהאט א יגיעה, פשט ער האט זיך מוותר געווען צו די רבונו של עולם און די אייבערשטער גיט אים, גלייב אים נישט אויב ער זאגט לא מצאתי. איז וואס די פשט אז ער האט חוטף געווען? זאגט ער אז אז די פשט איז אזוי, ווען איינער לערנט תורה שלא כדרך שהקדוש ברוך הוא רוצה, איז דעמאלטס כאפט ער חכמה, קען זיך עס נישט האלטן ביי אים, כגון הלומד בתשעה באב ובימי אבילות, או בליל שבת לאור הנר, ווי די גמרא זאגט דארטן או לאור שנעשה באיסור על ידי ישראל, סתם א? איך זאג פון ר' חיים קניבסקי, דו קענסט צולייגן ניטל, יא, איז ער שרייבט דארטן אין טעמא דקרא, או שלומדים ומהרהרין דברי תורה במקומות האסורים בהרהור, או באמצע התפילה וחזרת הש"ץ וקדיש. ווען איינער לערנט תורה אין די זמנים, דאס איז חוטף געווען תורה, כי האי גוונא כל זה נקרא שחטפו החכמה לעצמן ולא מהקדוש ברוך הוא, ולכך חכמה כזו לא תצלח. וכעין שאמרו בגמרא שלא ברכו בתורה תחילה. ער שרייבט דארטן אז ער זאגט עס נישט אליינס, ער זאגט כמדומה אז כ'האב שוין געהערט דעם, עס שטייט שוין פון פריערדיגע דער יסוד, אבער ער איז דאס אזוי ווי מרחיב אז מ'זאל כאפן אז ווען א מענטש, אפילו ביי חכמה, ער, למעשה אין אסאך אנדערע דוגמאות דארף מען אפילו נישט מסביר זיין ווי ס'איז שייך חוטפים, יא א מענטש טוט א שטות, אבער ביי חכמה, איך מיין אויב ס'איז חכמת התורה, האט דאך געלערנט תורה, נאר חוטפים פשט איז דאס געלערנט נישט נישט ווי ס'דארף צו זיין. איז נאכאמאל, מיר האבן געזען אז אפילו ווען א מענטש לערנט ווען מ'דארף לערנען, אויב דער מענטש איז נישט מכיר אז ס'איז א רוחניות'דיגע חכמה, און דער אייבערשטער קען עס צונעמען, און מ'דארף עס לערנען מיט א יראה, איז דעמאלטס איז ער נישט קיין כלי, קען עס נישט ווערן, ס'קען נישט בלייבן ביי אים, ס'ווערט נפסד. אבער ער לייגט צו אז יעדער מענטש וואס וועט נעמען חכמה אין נישט קיין גוטע זמן, און על פי הלכה קען מען נישט יעצט לערנען, אלא מאי, ער טראכט איך קען יא, אה בסדר, קענסט יא, בסדר. איז איז ברענגט ער דא אין די זייט אז אין דעת נוטה וואס די זון זאל לאנג געזונט יואב יצחק שור האט דאך גענומען די אלע שאלות וואס מענטשן האבן געפרעגט פאר רבי חיים, האט איינער געשריבן א שאלה אז ער האט געזען ער זאגט יסלח לי כבוד הדרת גאונו מיט דאס, אבער איך האב געזען אז דו האסט געזאגט אז אויב מען לערנט בשעת חזרת הש"ץ וועט מען עס נישט געדענקען, זאגט ער איינער פון מיינע תלמידים האט מיר געזאגט אז דו ר' חיים לערנסט ביי חזרת הש"ץ, אזוי שרייבט ער צו אים, והבטחתי לברר האם זה נכון. איז איך, אדער אפשר ס'איז א טעות, אז ס'איז שקר, איז ער האט געשריבן א בריוו פאר רבי חיים, צו ער וויל וויסן צו אמת אויב ער לערנט ביי חזרת הש"ץ, איז זיי שרייבן דארטן, די בריוו וואס האט רבי חיים זאגט ער, שקר וכזב, אדרבה אני נזהר ומזהיר על זה, עיין מה שכתבתי בטעמא דקרא, וואס איך האב געשריבן דארטן וועגן דעם ענין בשם דעם מדרש, זאגט ער אפשר די טעות איז געקומען ווייל אדוני אבי מורי ורבי די סטייפלער היה אומר תהילים, כיוון שבלאו הכי לא שמע חזרת הש"ץ, ער האט דאך נישט געקענט הערן די סטייפלער בסוף ימיו מיט אלע זה, האט נישט געקענט הערן גארנישט, האט ער געזאגט, האט ער כאטש אריינגעכאפט, ער האט געזאגט תהילים, זאגט ער אפשר, אזוי זאגט רבי חיים, אולי מפני מזה בא הטעות, אפשר איז געקומען דער טעות פון דעם אז ס'איז דא עפעס אזא מין זאך אז מ'מעג, שטייט בפירוש אין הלכה, מ'טאר נישט לערנען בשעת חזרת הש"ץ. די די ס'איז געשמאק דער דער הוספה דא אז ס'ווייזט פאר מענטשן נאך דוגמאות וואו מיר זענען זיך טועה אין די סארט זאכן פון חוטפים, נאך דוגמאות פון דעם מושג. מ'ווערט נישט פון דעם קיין תלמיד חכם. מ'ווערט נישט, ס'פאסירט גארנישט פון א מענטש ווען ער נעט ווען ער. ווען ער ווען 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 ער נעמט אליינס ער זאגט אזוי מ'טאר נישט טראכטן אזעלכע מקומות אבער האלט אינמיטן צוגרייטן א שיעור האלט אינמיטן צוגרייטן א שיעור ס'וועט גארנישט פאסירן אויב ער אויב ער וועט יא טראכטן בסדר ס'איז א הידור נאכאמאל דו דו ווילסט דיינע רעיונות געזונטהייט קענסט טון וואס דו ווילסט מיט דיינע רעיונות ס'וועט האבן אזא פנים און ס'וועט זיך האלטן אזוי לאנג דו ווילסט די אייבערשטער'ס רעיונות די אייבערשטער'ס רעיונות קען זיך נישט האלטן באופן וואס ס'איז נישט דא קיין קדושה ס'האלט זיך נישט דארט. ס'קען זיך נישט האלטן, מ'זעט אז אלע חזל ווען זיי האבן גערעדט במה הארכת ימים? זאגן דארט אין סוף מסכת מגילה, במה הארכת ימים, האבן די אמוראים דארטן געזאגט, ערשטנס זיי האבן געלערנט לא פסק פומיה א גאנצע צייט האבן זיי געלערנט, און זיי האבן געהאט תפילה א גאנץ טאג, און ולא הרהרתי במבואות המטונפים, זיי זיי מיט דעם וואס זיי האבן א גאנצע צייט גערעדט אין לערנען און געטראכט אין לערנען און נישט מסיח דעת געווען פון די תפילין, האבן זיי געהאלטן קאפ און די שטארקייט אז באופן וואס נישט דא דא קיין קדושה איז וויל איך נישט גארנישט, אויב דא איז נישט א זמן אויף טראכטן און לערנען, איז אויב אזוי וויל איך נישט האבן, ווייל אויב איך וועל יא טראכטן און לערנען, איז וואס? איז דאס איז דאס א חוטפים דארטן, דאס קען זיך גארנישט, ס'קען גארנישט ווערן פון דעם, ס'קען נישט ווערן נשרש בקרבו, ס'קען נישט זיין קיין תורה, ס'קען גארנישט ווערן. דאס איז אין אלע זאכן. יעצט לאמיר נישט פארגעסן די גאנצע יסוד וואס די מדרש פירט אויס לגבי בני גד ובני ראובן, איז אז בני גד ובני ראובן וואלטן סיי ווי סיי באקומען זייער שטיקעלע קרקע, נאר זיי האבן עס געוואלט נעמען אן דעם וואס זיי האבן געשפירט אז אויב איך גיי עס נישט אליינס נעמען גייען זיי עס נישט באקומען. וואס איז געווען די מעשה מיט זיי? זיי, מען גייט אריין אין ארץ ישראל, זיי האבן מקנה רב, וואס האבן זיי געטענה'ט? השתדלות. זיי זענען געקומען מיט אזא טענה, זיי האבן געזאגט איך האב דאך מקנה רב, וואס וועט זיין מיט זיי? איך וויל נישט אריינגיין אין ארץ ישראל, איך וויל עס נעמען, בעט רשות, בעט, בעט פון רבונו של עולם. די מעשה וואס איז געווארן מיט זיי איז, אז זיי האבן עס באקומען, אבער זיי האבן עס פארלוירן. יעצט, זיי וואלטן עס סיי ווי סיי באקומען, ווייל מען קען דאך נישט חוטף זיין. אבער זיי האבן נישט געגלייבט אז דער אייבערשטער האט א פלאן פאר זיי, פאר זייער מקנה רב. מסתמא דאס האט דער אייבערשטער פארגעסן אז מיר האבן מקנה רב. איז אויב אזוי דארף איך עס גיין אליינס נעמען און בלייבן חוץ לארץ מיט די גאנצע מעשה. בסדר. דער אי זיכרון פון דער זאך, דאס האט געברענגט אז ביים סוף האבן זיי אינגאנצן האבן זיי עס פארגעסן און זיי האבן עס פארלוירן, זיי זענען געגאנגען אין גלות דער ערשטע. דער זעלבע זאך איז דא ביי די אלע עניינים פון חכמה. א מענטש שפירט אזוי, אויב איך וועל נישט לערנען יעצט ביי חזרת הש"ץ, איך האב געטראפן יעצט א ספר, איז אויב אזוי וועל איך נישט ענדיגן וואס איך דארף ענדיגן דארטן מצד זיין סדר היום. ער האלט דארטן אינמיטן דאווענען האלט ער דעם ספר און אהין ער דאווענט נישט ווייל ער דארף ענדיגן זיין דף, זיין עמוד, זיין זיין ענין. בסדר, ענדיג דיין דף. קענסט געזונטערהייט, האלט דאס, האלט זיך מיט דיין דף. דאס בעצם זאגט אים דער רבונו של עולם. די די חכמה פון דעם, די זיכרון פון דעם, די אלוקות פון דעם, עס ווענדט זיך וואס דו ווילסט. אויב דו ווילסט האבן דאס, און דו ווילסט קענעזאגן דו האסט געענדיגט מיט אזעלכע סארטן זאכן, דעמאלטס וועסטו וועסט זיך נישט האלטן מיט גארנישט, עס וועט נישט בלייבן ביי די מענטשן. אויב דו ווילסט האבן די רבונו של עולם, דארפסטו קענען פארשטיין אז אפילו דו דו זעסט נישט ווען דו גייסט עס לערנען, אבער יעצט וויל איך בעטן חכמה, אין איין סעקונדע קען א מענטש האבן חידושים פון פון ווער דארטן די אריזל שבת נאכמיטאג, דער תלמיד האט געזאגט, די אריזל האט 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 באקומען אזעלכע חידושי תורה שבת נאכמיטאג ווען ער האט זיך אפגערוהט אז אפילו ער וואלט געזאגט ב' או ג' שנים וואלט ער וואלט ער וואלט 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 זאגט אכציג יאר. צו אכציג יאר וואלט גענומען צו מגלה זיין וויפיל חידושים מ'האט מגלה געווען דעמאלטס. ס'איז נישט תלוי אין זמן, ס'איז נישט תלוי אין זמן, א מענטש קען פרובירן צו פארשטיין א זאך פאר צען שעה און האט עס נאך אלץ נישט געכאפט, א מענטש קען אפילו אינמיטן, ס'גיט אים א פאל איין און האט פארשטאנען מיט דעם הונדרעט זאכן. ס'איז מעשים בכל יום. אין געלט איז אנדערש. אין געלט איז אויך די זעלבע זאך, מען ארבעט, מען ארבעט, מען ארבעט, ווען א מענטש געדענקט אז מען קען נישט אליין נעמען, און פאר דעם לערנט ער נישט ביי חזרת הש"ץ, און ער לערנט נישט במבואות המטונפים, און ער טוט נישט אזעלכע זאכן, ער גייט נאר אזוי, איך האב נישט קיין אנדערע וועג, איז נישט דא, אבער דער אייבערשטער וועט עס אים געבן, דעמאלטס קען זיך עס האלטן ביי דער מענטשן, דאס איז דער לימוד הגדול פון דעם פרשה, און. אסאך מענטשן וואלט געקענט אסאך אסאך מער חכמה מיט גבורה מיט עשירות מיט נחלה וואלט געקענט זיין ווען וואלטן דאס גוט געדענקט, ס'איז דא א יצרו של אדם מתגבר אויף די ענין א גאנצן טאג, און אויף דעם דארף מען זיך קריגן אז מען זאל עס געדענקען. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.